Horlama önleyici. Değişik bir şey. Bunu daha kullanmadım. Yıkadım. Bunuza gelecek şekilde takıyorsunuz. Horlamanızı engellediğini iddia ediyor. Burun kanallarım bayağı bir şişiriyor. Kullanamadım daha ama işe yaradığını düşünüyorum. Yarayacağını düşünüyorum. Ufak bir şey. Pek sağlığa zararlı olacak bir şey yok bence. Silikon çok sert değil. Normal bir sertliği var. Herkese tavsiye ederim.